Паддзахадон Думӕйы депутат Таймазты Артур горӕтгӕрон районы объектты арӕзтадмӕ йӕ хъус ӕрдардта. Куыстытӕ арӕзт цӕуынц проект «Комфортная городская среда»-йы фӕлгӕты. Парти Иугонд Уӕрӕсейы проекты фӕрцы ацы районы сног кодтой авд кӕрты ӕмӕ дыууӕ ӕхсӕнадон фӕзуаты. Таймазты Артур куыд регионалон координатор, афтӕ Октябрьскӕйы фӕлладуадзӕн парк бабӕрӕг кодта. Ӕркаст куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ. Ам сарӕзтой сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзтӕ, фӕзынд дзы ног бандӕттӕ ӕмӕ бырондӕттӕ. Фӕндаджы уӕлцъар дӕр раивтой. Доны станцӕйы цур цы фонтан арӕзт ис, уый дӕр сцалцӕг кодтой. Ацы проект арӕзт у 2017 азы. Цалцӕггонд цӕуынц ӕхсӕнадон фӕзуӕттӕ, кӕртытӕ. Хъӕппӕрис бахӕссынц цӕрджытӕ сӕхӕдӕг. Ацы аз Цӕгат Ирыстоны иумӕйагӕй сцалцӕг кӕндзысты 38 ӕхсӕнадон бынаты ӕмӕ 137 кӕрты. Ацы куыстытӕн федералон бюджетӕй рахай кодтой 200 милуан сомӕй фылдӕр. Подходит к концу именно завершение реставрации Центрального парка имени Коста Ивановича Хетагурова. И самое главное, что жители довольны, и это самое главное. Поэтому мы будем также активно работать, активно идти в этом направлении. Парчы конд ӕрцыди фыццаджыдӕр йӕ къахдзӕуӕн фӕндӕгтӕ, уый тыххӕй ӕмӕ тынг ӕдзӕллаг уавӕры уыдысты раздӕр, ныр сӕм базылдысты, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Уымӕй фӕстӕмӕ ма ӕрцыди йӕ систӕрӕн баивтой, гыццылӕн базылдысты, дуӕрттӕ бацӕуӕны дуӕрттӕ дӕр ивд ӕрцыдысты. Стӕй рухсытӕ дӕр рухсытӕ дӕр баивтой, сӕ цӕджындзытӕ дӕр, сӕ плафонтӕ дӕр ивд ӕрцыдысты. Уымӕй фӕстӕмӕ ма Централон паркы ӕрцыди конд амфитеатр кӕй хонынц, ахӕм бынат дӕр, цӕмӕй кӕстӕр фӕсивӕд се сгуыхтдзинӕдтӕн сӕ бон ӕвдисын уа, ахӕм бынат дӕр. Стӕй гыццыл сабитӕн та ӕрцыди конд хъазӕн фӕз.